In Galilee gam Kana khua mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a kisam hi. Tua muntak ka thulu a kong lak hi inah, Jesu na sap leh ci e kei leh Jesu na cial leh maw? Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin lunghimawh in hong ko na hi hiam? Zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangin na gamta un," a ci hi. Jew mite in biakna ngeina kisilsian nading ngeina a nei uh ahih manin tua lai-ah tui tambawng guk, tambawng sagih bang a ta thei thambelpi guk om hi. Jesu in nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un." Lai Siangtho khenkhatah dimsak, sitset un, to the brim, ci ci ciat ei ve. Dimsak, sitset un, ci hi. Tua ciangin dimsak sitset in a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in tui pawi ukpa suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in tua mah bangin va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a cep ciangin, tua tui sunga nasemte in a theih hangin, koi pana kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zineipa tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu a khumte hawm masakin nei-in, mite in a kham khit ciangin a ngeinate a hawm uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen tu dongin na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua ah Pasian pianza a neihna kilang nadingin a nungzuite in amah a um uh hi. Pa Pasian in a kammal tuni taka i sim thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Nitak pen sermon bang pian in a gen ni inah, kong gim pian uh leh, nitak kik ciang zong thusin bang pian khawng paipih kuk zong om kha thei in, bangbang hileh tutung kong zinna ungah hih lai pen ka sik masakna pen uh hi in pawlpi maw. Tua Soul Care Retreat hiah siate tawh ka neih hang unah a pawlpi kong sik masak pen uh ahih manin, Topa hehpihna thupha hih pawlpi sungah om den ta hen. Inah Topa Jesu hih Johan in a ngim pen, ama ah a ngim pen, Jesu in Messiah, Messiah hi cih a ngim hi inah, tua a gelhna ah zong na lamdang tampite, lungdamna thu dangte bangin na lamdang tampi gelh se loin, a hiang a kisam pha mahmah Messiah hihna i kimuh nadingin Topa in na lamdang a bawl bangzah hiam gelh a, tuate lakah a masa pen hi inah, tua pen tuni tak inah na na enkhawm ding hi hang. Inah hih bangin na hih leng a pai hiam aw? Ok, pai mai. Hih lai-ah Gary Thomas inah amah laibu gelh mi hi inah, kitenna, The Marriage cih hiam khat a gelhna pana kong lak hi inah, hih lai-ah bang gen hiam cih leh, kitenna nu le pa, zi le pasal, ahih kei leh innkuan manpha, Khristian nupa manpha pen a kimu tawm hi lo inah, eimah in i bawl hi ci maw. Eimah inah i bawl hi inah, eimah inah i hanciamna tawh nupa i sepkhop tak ciangin hong piang hi a ci nuam hi inah. Tua mah bangin hih lai-ah Ruth Bell Graham inah A Happy Marriage, a lungdam innkuan, a lungdam kitenna pen banga hong piang hiam cih leh, mawh nei mi nih Pasian maisakte inah a kimaisak toto theite ahi uh hi ci inah, mawhna ciamteh lo a, Pasian in ciamteh lo a hong maisak mah bangin ah a kimaisak totote hi ci inah a gen a. Hih lai-ah tua Dave Willis pen Focus on the Family a sem hi inah, amah in bel Great Marriage, a thupi mahmah kitenna, ahih kei leh nupa nuntakna pen accident khawng a hong piang hi loin, kamphat man a hong piang zong hi se loin ah, a hiang hun i kipiak tangtang khawng, i kimaisak tangtang khawng, i ki-it teitei khawng, ahih kei leh thungetna tawh i hanciam teitei khawng, i kizahtak tuahna khawng, tua le zi le pasal kikal a bangmah in ah a khen zawh loh ding a i ki-ap tuahna, ahih kei leh i kiciamna tunga dinkipna tua kinga hi ci. Tuni takin ah hih kitenna tawh kisai a thu hong gen masak sawm ka hih loh hangin ah, i ngimtak pen Jesu nang vai-ah, no innsung vai-ah, nangma mimal vai-ah Jesu na sap leh bang piang ding hiam cih lam a ngim hing. Khat veivei i cihmawh mahmah tak ciangin ah, Topa aw kici tangtang sam ahi ve. Ahi zongin ah i cih theih pian ciangin ah, Pasian pen mawtaw pei a tap bangah a siat zenzen leh ci-a, a mawtaw pei dang khat a nungai puak lingleng dana Pasian pen kikoih thei e. Ahih kei leh Kawl lukhu bangin ah guang zuk bek cianga zat dingin kikoih e maw. Buaina hong pian bek ciangin ah sam tengtungin ah, a hiang i hamphat nop i sak tua khawng ciang Pasian mah a kihel tangtang ding a kisapna. Tua hi-in ah tuni-in ah i gen nop a thumapi ah, Pasian a sam tangtang, a delh tangtang innkuante le a sam vet lote a khang tangthu kilamdang hi. Hong kilamdang teitei ding hi. Na nuntakna uh zong kilamdang ding a, amah a delh tangtang innkuante pen Topa Pasian mah in zong delh tangtang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nai un, tua hi leh amah in note zong hong naih ding hi, a ci Jakob a lian 4 a neu 8na ah tua kammal siksanin, Topa a naih tangtang innkuante pen Pasian mah in zong naih tangtang e. Tuni-in ah ei khang khat khawng, ahih kei leh kum 10 khawngah hong kilamdang pah henhan kha lo thei. Ahi zongin ah Pasian tawh a kizom taktak, a na naih tangtangte mah tua thupi hi cih tua a gen nuam hi hangin ah, hih lai-ah Topa Jesu in tui lenggahzu a suahsakna thu, hih pen bang dinga hih in ah, Johan in ah na lamdang bawl masak penpen kitenna tawh pan hiam cih leh, Eden huan ah kitenna na na om a, Pasian pen a pastor na na sem a, Pasian in ah tua Evi pen Adam i lum ah hong thawhtohna ah amah in ah na na tonpih in ah tua kitenna masa pen na na piangsak hi. Tua mah bangin i Lai Siangtho sungah Mangmuhna ah, kitenna lianpi tawh leitung tangthu mopawi tawh Topa in ah, ama, i Lai Siangtho sungah mopawi tuuno, zipipa mopawi tawh tua bangin ah om ding hi ci hi. Tuni-in ah hih lai-ah Mary pen ama thu kigen kha a, a hiang Joseph tangthu kigen kha lo hi. Bang dinga Joseph min pha lo hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah Joseph pen tua Luka lian 2na Jesu tawh Mary tawh Joseph in ah tua Paikan pawi zanga a va pai uh Jerusalem ah hong kileh lama tua Jesu pen na tam in ah tua hong zon kik uh, tua zawh bang kum bangzah dam hiam kithei lo hi Joseph pen. Hi leh zong hih lai-ah a kician mahmah khat pen Joseph tangthu om nawn lo ahih manin ah, Topa Jesu in na lamdang hong bawl taktak khawng, ahih kei leh na hong sep taktak khawng ciangin Joseph pen om nawn lo hi ding hi ci-in ah kingaihsun hi. Tuni-in ah hih na lamdang bawlna pen a umte a dingin, a muang ngamte a dingin maw, Topa in ah ei nuntakna ciat ah na lamdang bawl thei hi. Hong bawl ding hi maw. Khat veivei bawl mah inteh mi tungah ci kei uh. Kei tungah hong bawl ding hi ci ngam le uh cin maw. No a hampha hi lele. Mi a dingin a bawl Pasian aw, hong paisan ken migi Topa, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng ken i cih nak leh ei tungah hong piang e maw. Tua hi lo a eimah in ah pai lel dinga, paisan lel dinga i koihkhak leh Topa in ah hong kheng toto takpi hi. Hih lai-ah tuni-in tawmcik khat i gensa hi in ah, hih lai-ah zu kicing lo, lenggah zu kicing lo cih pen amau a dingin maimialna lianpi hi a, maizumna lianpi hi a, nopmawh sa mahmah ding a, a hang bel, a tanu teng in ah bang cih ding ci ngengngang ding uh hi. Bek loin, tua zipipa, zineipa bangin ah thei kha leh ka laisai, hih bang dingin ah, bang dinga, a lenggah zu kicing deuh na vaihawm zo lo hi a ci-in ah ngaihsutna nei ding uh hi. Tua a kicing lo pen lungdamna kicing lo, maimialna tampi om theihna, ahih kei leh mite in zong amau gensiatna, bek loin i kiten ni pawh aw cihcih ding khat in ah a piang thei lak panin Topa Pasian in, Topa Jesu in tua muntak pen maimialna hi nawn loin ah nang a tawp dongin a khum pen na nei hi cih dingin bawlsak e. Ute naute, tuni-in zong i nuntakna tua maimialna i cih pen Asian-te tawh kituak mahmah hi. Mikangte khawng tua maizumna, shame culture hi lo ahi ve amau pen. Amau pen tua guilt lamah maw, lungsim natna, lungsim a banga buaina khawng tawh kinaih mahmah in. Ei a pen i lungsim natna sanga i maimial ding khawng kilau e. Maw, tua ahih manin ah tuni-in tua banga lungdamna kim lo, an ne kim lo, dawn ding a kim lo, mi hong pai gilkial, tuate in ah a ngah kim loh tak ciangin maimialna lianpi om hi. Topa in ah, Topa Jesu in vantung panin zong lenggah zu kiasak thei a, ahih kei leh beel sungah lut voh ci leh zong lenggah zu kidim thei a, Topa in ah a lamdang mahmah pen amau kianga van omte zangin na lamdang bawl hi. Tuni-in ah 5000 vakna zong Topa Jesu in van panin khomun manna nidanga Israel-te tunga a kiasuk zel pen tun zong kia hen ci leh kia thei ahi ve. Ahi hangin khomun tawn nga amau khuta om, naupangpa khut sunga om, ahih kei leh ama bek sunga om ngasa tawn nih amau neihsa zangin Topa in na lamdang sem a, hih lai-a thambel gukte ahi zong khiasil nadinga a kizang tua tui, tui siangtho maw, tui nin maw thei khang, tuate Topa in ah dimsak un ci. A lamdang mahmah khat pen, "Nu aw, ka hun tung kei," a cih zawh ciangin Mary in pai-in nasemte kiangah, "Ama hong sawl bangbangin na sem un," ci sese. Mary in tua Jesu in ka hun tung nai kei a cih hangin ah na lamdang khat sem ding hi cih upna nei ahih manin ah bang hih hiam cih leh tua nasemte kiangah hong sawl bangbangin na sem un ci-in ah Jesu in hih thambelpi guk pen tui tawh dimsak sitset un ci. Tuni-in ah Topa in ah na lamdang a bawl ciangin ei neihsa teng mah tawh bawl ding hi. Van khawng pan hong kiasuk laulau ding na hi nawn lo a, i huan haite pan hong piang thei a, i innsung neihte pan hong piang thei a, eima nuntakna nang siamna khat tua mah zong a lamdangin hong zang thei a, ahih kei leh i innsungah i tate nangawn zong na lamdangin hong zang thei a, tuni-in ah i tate khawng a lamdangin Pasian zat dingin am ngam leng Topa'n zang ding hi lel e. Tua tui khiasil nading leltak ordinary maw, a mawk a, a kizang thei, a cihtak vet lo, tua khiasil nadinga, tui dawn ding hi lo, khiasil nadinga a kikoih tua tuite pen Topa in zukhum pen a suahsak theih leh ei a dingin zong Topa in ah na lamdang a bawl thei, a bawl ding Pasian hi. Tuni takin ah tua tawh kisai bangzah hiam gen nuam hi a. Hih lai-ah Topa sam, Topa cial cih pen a thupi mahmah ka sak bangzah hiam om in ah, Abraham in ah Moreh tawsaw sing nuai-ah Sekhem ah a om lai-in ah, puanbuk a zak lai-in, khua a lum hi ding ven, tawsaw sing nuai-ah puanbuk a zak lai-in khua dak a ci ei ve. A Lai Siangtho na et uh leh, "He lift up his eyes," ci ci ciate. Amah dak to a, bang mu hiam cih leh, mi thum lampi a pai mu hi. Tua mi thum lampi a paite amah in va tai in ah, tuate mai-ah khukdin in, "Pute aw, na maipha ka muh leh ka inn uhah na khe hong sil unla maw, tawmcik khat sunsiah hong ne un." Ute naute, tua invitation, tua sapna a bawl pen in Abraham tangthu khel ahi ve. A pai ngeina hi ven, pai ta ve ci lo. Amah in tua a sap pen in ah, tua mun takah bawngno go, Abraham in zong mehhuan siam ahi tam maw? A nungzuite kiangah, bang a inn nasemte kiangah bawngno tha hong la unla, sun an sunsiah tun ni, sunsiah nesak ni. Tua an nek zawh ciangin ah Pasian in Abraham kiangah, Sarah in kum kik ciangin hih bang hun in ah nau nei ding hi. Ute naute, tuni in ah tua ankuang siksan a sapna pen uh ahi ve thupi. A sapna pen ahi ve. Pasian tua Sodom siasak dinga, Sodom a mei tawh Sodom hal dinga a pai lai pen Abraham in ah an vak hi. Tua hangin Hebrew laigelh in ah bang ci hiam cih leh, nidang lai in ah, nidang lai-in mi siangthote in ah amau theih lohpi in ah vantung mite zin tun hi a cih pen tua tawh tua ngim a kigelh gige. Vantung mite zin tun hi, vantung mite an vak hi. Tuni in ah tua Abraham in ah, "Pute aw, ute naute, lei na et tawntung leh na kim na kiangah Pasian pai, vantung mite pai mu lo ding na hi ve." Ahi hang Abraham a khuadak manin ah mu hi maw? Dakto hi, lametna nei hi. Tua a daktoh tak ciangin bang mu hiam cih leh Pasian le ci ni in ah vantung mite a pai mi thum mu hi. Tua mah bangin hih lai-ah Topa in ah, Topa Jesu a khatvei ama tangthu, amah a kisapna, amah pen mopawi-a a kisapna, tua hih lai-ah mu hi hang. Tuni in ah tua mah ngim in ah gen sawm hi hang. Jairus in a tanu si ding, si dektak laitak pen, ute naute, Jairus pen synagogue a lian pen a ukpa hi a, synagogue a ukte khawng in ah Jesu tawh kisai peuhmah lo hi. Thupi kisa uh hi, lian kisa uh hi, mite tungah leng kisa in ah, hih lai-a Galilee gam pana maw, thugenpa khat, nungzui zong nga man leltak khawngte zuih pen tawh, tua pa mai-a khukdin a Jesu kun dingin ah ama lungtang sungah na tampi kisem khin cihna hi. Amah in ah, "Ka tanu gim mahmah in ah a damsak nading kong ngen hi, si dektak hi." Topa Jesu in, "Hong pai ning," ci. Tua laitakin amah a tanu zong si khin e maw? Ahi hang a sap manin a tanu hing kik ahi ve. Ute naute, tunin i tate ban nawn lo a cite a dingin na sap ding uh ahi ve. Nang ban kei mah ni teh, kheng khin ta mah in teh. Ahi hang Jairus in ah a si dektak a tanu a cih nading theih nawn lo ciangin Jesu a sap manin Topa in nungtasak e. Pasian in lap loh cih nei lo hi. Pasian in ah nuntakna peuhpeuh a khel ding tak ciangin ah ama vangliatna i muh theih nadingin ei lam panin lametna a om nawn lo pen lametna kongpi suaksak gige hi. Tua ahih manin tuni takin ah Jairus innsung en in maw, Jairus innsung i et tak ciangin amah bangzah takin banga a siampi puan maw, ahih kei leh synagogue ukna puan tawh va pai khikhe in, hihte khawngin bangmah hi nawn kei. Ka tanu si ding le sih nading pen hihte khawng tawh zong kisai kei. Jesu a damsak thei tua pa kiangah ci-in a va sap ciangin Topa in ah tua a tanu nungtasak kik a, damsak kik ahih manin le Mary le Martha te in ah a sanggampa uh Lazar a dam loh zasak pah e. Sam pah uh e, ko pah uh e. Ute naute, mihing lam panin ngaihsun leng Mary le Martha te a lungsim uh ah bangci a nidangah i an hong nene a, i inn ah hong giakgiak a, tun i sanggampa si dektak cih hong delh pah vingveng ding sa hi ve uh ah. Topa in delh pah mah e, a lungsim in ah. Ahi zongin na lamdang bawl nuam ahih manin ah amah in ah ni li zekai hi. Ahi hang Topa zekai ngei lo hi. Mihing lam pan a zekai a bat hangin Topa zekai ngei lo hi. Tua i Pasian pen tuni nang le kei Pasian hi maw. Tua ahih manin tuni takin ah Topa Jesu na sap leh, na Lazar ni li a kiphum khin zong hong thokik ding a, Topa Jesu na sap leh Jairus inn sunga a tanu si khinsa zong hong damkik ding a maw. Ahih kei leh Topa na sap leh Abraham inn sunga ta nei lo a kum 100 ahi ding hi ta, tua Abraham pen kum 90 ahi Sarah in ah nau paisak a, mihing lam panin a pian nading om vet lo Israel suan ding Abraham sung pan, Sarah sung pan a piangsak tua Pasian ahih manin tuni in ah Topa tuni takin hong sam ing ei maw, hong sam ing ei. Ko inn sung a dingin hong sam ing ei, kei a dingin hong sam ing ei, ci thei leng bel Topa in ah ei hong pelh lo ding ei ve. Midangte kiangah a bang Pasian pen ei inn sungah hong bang bek hi loin, ute naute, hong bang bek dingin sam kei o. Teektangin hong om in ci o. Ko inn sungah nang ka Topa hong hi un maw, nang ka Topa hong hi in ci-in ah i sap ding hi. Tua na thu li thu nga khawng tawh hong gen sawm ing in ah, ua lam hong kawk ning maw. Okay. All right. Khatna, Topa i sap leh a phattuamna. Amah in ah na lenggahzu, na buaina tak pen amah tua hong kihel ding ahi ve. A damsak ding a. I buaina sungah Topa in, tua ci-in a om ve ua cih hi lo-in ah, hua lai-a zu om nawn lo, dawn ding om nawn lo, maizumna a tuak tuate inn sungah Topa a kisap manin amah tua a buaina tak uh pen amah in ah na lamdang a bawl nadingin zang ahi ve. Ute naute, leh gen leng, Topa in ah na lamdang a bawl nop manin ah lenggahzu a kicing lo ding gelkholhna nei ahi tam leh cih leng, Topa in bang dinga natna hong tungsak sese a, Topa in bang dingin sum le pai haksatna hong tuaksak a, Topa in bang dingin i phut ngei loh haksatna tuamtuam bang hang tuaksak hiam? Ama vangliatna i muh nading hi gige thei. Maw, tua ahih manin ah khatna, Topa pen i haksatnate ah hong kihel nuam, hong kihel thei tua Pasian hi. Tuni takin ah haksatna nei lo i ki-et ciangin ah, uate khawng en leng haksatna nei ngei kenteh i cihte khawng hoih tak hopih leng maw, haksatna a hau mahmah na hi ei ve ua. Tu nai-in ah India, Bangalore ah India te a hau mahmah, hua Saudi Arabia khawnga company nei, tua ciang hiah Qatar khawngah inn, hotel lianpipi nei khat pen Bangalore ah amah le amah a thau tawh kikaplum ei. Amah le amah kikaplum ei. Bang hangah kikaplum ahi tam cih kuaman theih lo. Ahi zongin upmawh thu ah a sum muh ding zah, a sum met pen metsa nawn lo hi leh kilawm cih bek a, a thu om ahi. Tuni-in ah sun thusinna zong Japan gamah nungkum in ah mi 40,000 tang khawng a si om in ah, tuate pen amau khat tang kisa, lungzuang kisa, hopih ding nei kisa lo, loneliness tua hanga si hi a ci om ahi ve. Tulaitakin Google ah en le uh cin, leitung bup ah suicide a sang penpen South Korea ahi a sang penpen mawk ahi ve. Korea pen Khristian na a hat mahmah i cih laitakin a Khristian lo sungah suicide, amau le amau kithahna sang mahmah hi. Bang hanga sang ahi tam cih ngaihsut huai mahmah hi. Korea te pen tu laitaka maivun bawlna, plastic surgery pen ah leitung bup ah a sang pen hi a. A nak khawng uh lamdangsak, a mitkhu khawng lamdangsak, a biang khawng, Tua plastic surgery pen mel le puam puahna ah sang lua mahmah ahih manin ah hoih semsem nuam in, kipuahto in, lungkim lo semsem cih om ahi ve. Michael Jackson a siavuanpa in ah khatvei a gelh pen, a vun pen plastic surgery kihihhih ahih manin ni khat ni ciangin a vun hong tam in teh ci ahi ve. I leitung nuntakna tua bang nungta ahih manin sang mahmah, thupi mahmah i cihte khawng zong bangmah na hi tuan kei. Topa a hong om ciangin bekin nuam ei ve. Zawnna zong hauhna thupi pen Topa hong om ciangin, hauhna zong zawnna lian pen Pasian a om loh ciangin ahi ve. Maw, tuni-in ah Topa nang hong kihel in, ka haksatna hi hi hong kihel in, hong sam ing, nangmah hong buan ing. Jacob in ah vantungmi tawh a kibuanna ah thupha nong piak madong kong khah kei ding hi a cih pen khauh mahmah. Tuni-in ah ute naute, tua khatna. A nihna, na lunghihmawhna khempeuh pen aman hong sai ding hi ci hi ve. Bang hanga kiko khin ahih manin, kisam khin ahih manin, amah tua program ah, tua hun geelna sungah amah i theih loh kalin zin manga kisam maw thei khang. Ahi hang Topa pen a nungzuite tawh tua munah kihel ta ahih manin a lungkhamna uh, a buaina uh, aman tuate khempeuh pen Topa in ah hong sai ding hi. Amah in ama vaitak tawh hong saisak ding hi. Topa Pasian in hong huh ciang maw, vantung khawng pan sum hong khiat ngei lo in ah, i up lohte khawng hong piasak citciat ahi ve. I up tengteng khawng in hong pia lo citciat ahi ve. Lamdang mahmah. Kei London pana Rwanda ah 2005 kum ah London ah Baptist World Alliance ah maw, Swanwick kici munah kei zong paper presentation khat va pia kei ve. Tua pana London pana Rwanda ah missionary te veh dinga pai ding. Tua ciang tua pastor 30 tawh kimu ding, ni nih hun zang ding. Tua ka pai ding laitakin ah a sum nei lo bel hi lo. Ahi hang Pasian kiang thu ngen kei ve. Topa aw, yellow fever kikap kul ahi ve tua India mite khawng hua i pai ding ciang kikep nading. Topa aw, yellow fever kikap kul ka hih manin ah nangman ah ka kikap nading sum hong pia in ci a thu ngen kei ve. A pawlpi lutang i hih tei ciang India sum bel, British pound tawh khek leng kikap nading khop bel na om lo hi lo. Ahi zong thu deih khop a ngen. Thu ngen in ah, thu ka nget nget leh tua nipi ni cianga biakinn lian lolo khatah mi 30 khawng kikhopna ken thu gen. Ei ummawhna, hih biakinn ten love gift hong pia ngel in teh. Maw, thu gen leng love gift hong pia dingin yellow fever kap nading khop bel mu mahmah ning kici in love gift hong pia het lo hi ve. Aw, inn tungin Pasian kiangah, Topa, nang thu hi hen. Maw, zing ciang kikap ding ka hih manin, hong kap dingte hong pai ding ahih manin, tua cianga nong piak kei le bel nang thu hi hen ci. A zing ciang breakfast nek zawh a, pitek khat hong hawh in ah, zana thugenpa a om lai hia ci khiukheu e. Om lai mah ci in ah, bang hiam khat pia nuam ing ci in ah khut a tun in ah, hih ci a hum bikbek in, kei kiangah hong pai in ah, zana kong piak sawm hi napi, hong pia kha lo in ah, na ciah khin tam ka cih, na ciah nai lo, kei hampha ing ei ci se. Ei hampha zaw kihi napi, mate. Kei hampha ing ei. A tua pen hong pia in ah, ka et leh British pound 40 lian ei ve. Yellow fever kikap man pen 40 lian ei ve. Pawlpi in hong pia lo hi. A hiang meigong khat hong piasak hi maw. Tuni-in ah khat veivei pawlpi in hong pia le bel ahi ding mah hi ve, kici thei e. Thugen, i thugen man beek hong pia le uh kici nuam sim ahi ve maw. A hiang Pasian in ah kei kong huh, kei kong piak hi cih i tel nadingin ah ei lametnate hong pia lo ahi. Tuni-in zong ute naute, Topa in hong huh nading pen a mun awn peuh lecin hong huh ding hi. Nang sai ding gige na hih manin Topa in hong huh ding le bel hih ci dan a hong huh ding na hi ve, ci a ci nuam hi ve. A taktak a maw, ka tate khawng maw cialpi sung kap dingin ah ka laisai khawng bang kilumlet phial dingin ah, tua zawh ciang mami aw, pa aw, nidang a kong thuman lohna teng khempeuh ka kisik hi khawng en ei deih dan khat nei hi. I tate pianthak ding, laisiam ding, nasep ngah ding khawng zong ei deih dan om e. Pasian mun awn un a ci ve tua munah. Hih lai-ah a mun awn ahi ve ua. A cih nang uh om lo. Lenggahzu zong a phe vengvung lo. Topa sam, Topa ko ahi ve uh. Maw, tua ahih manin ah, tuni-in ah tua pen a nihna hi. Tua ciang a thumna, Topa Jesu in ah tui mawkmawk, ko lam ka pau leh tui maimai, tui mawkmawk, amah in ah a lamdang takin a hoih pen, a khum penin bawl hi. Extraordinary maw. Ordinary cih ciangin a mawkmawk leltak, tua pen a hoih pen suaksak hi. Tuni-in ah Pasian in ah ei pen a bangmah lo teng mah Topa in ah a lamdang suaksak thei tua khut ahi ve maw. Ama program ah, ama hun gelna ah, ama vai ah kihel leng Topa in ah nang a bangmah lo pen bang hiam khat hong suaksak nuam a. Tua ahih manin hih lai-a Topa in ah a lamdang mahmah pen tham beel gukte tung khawngah dim un, dimsak, tui dimsak un. A dimsak zawh khawng ciang a khut khawng van kei henla, vantung khawng en to henla maw. Pastor-te ka hih ngei dan un ah, khut bang nih bang zak deda phial dingin ah, bangmah hih lo ahi ve. A dimsak khit lian pen uang gen leng a tui bang a butsukna uh kaikai lai phial le kilawm maw. Tun dim unla ci hi ve. Tua a tui a sunsuk laitak mah un ah zu khum pen a suaksaksak hi ta hi ve. A beel sungah a lut khempeuh, a lut ma pen tui mawkmawk hi. A hiang a sungah a lut khit tak ciangin extraordinary suak hi ve maw. A lamdang ngiat na na suak hi. Awte, tuni-in ah no zong, kei zong 74 kum in ah, 74 December 25 nitak ka khua uah pawlpi upate in ah November kha pak pek panin ah, Pau Pu, ei zong piangthak tung kilawm mahmah i ciangah, Pau Pu, nang nipi nitak thugen dingin hong kiseh ung ei, ci. Ka laisai November pana ka khua-ul, zan khawngah khua-ul suak e. Lau lua, ling lua. I cih ding lah hi lo, aw cih ding lah hi lo, la lawp pian. A hiangah December kha bang tun ciangah nuai hong tung taktak ding hi ta ei kici e. Khatvei thugen ding tua zahtaka nervous e maw. A nitak, Christmas nitaka, sabuai inn lianpi khat a kikhawm in ah, sabuai hong koihsak uh ei ve, sabuai. A sabuai pen len in ah thugen ka hi ve. Ka note, ka thugen ding ka gelh pen zong thumvei sinsen ka khel hi in ah. Gen, gam sung khawng a gen leng hoih lo ci-in ah va khel kik zel e. Tua banga kihih pen a sabuai ka let hi in ah, ka thugen lai-ah kak, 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 kak a ci khat om e. Ka ngaihsutna inn a kikhawm hi veng, ui khawng a kikhuatin a khe in ah, tua sual a khawngkhawng dan a ngaihsun e. Tua ka ngaihsut pen Kei nak lin lua in hih a sabuai in kakkak a ci na na hi. A lai ka nuai ka etsuk le ka khukte nih zong a kituah zel, kikak zel. Kigim mahmah e maw. Bek lo a khiah ka nungzangah khua-ul luang suk in ah, December kha a vot pen a khua-ul nung lamah luang datdat kei. Tua pa pen tunin thu gengen kei ve. Tua ni-a bel Topa tua zah hi ta hen. Christmas an zong a lim le lim loh thei lo kei ve tua ku. Ahi zongin ah Pasian in tua bang leltak maw, tua bang leltak pen ong nak zat thei lua. A hang bel ama khut i muh nadinga zang lele. Zattak mahmah tampite zang lo zia ve, bang hangin maw, i kipiak loh man hi. Zattakte kipia le maw, nak zat ding dan. Aw, a hamphat ding dan uh. Tua ahih manin tui mawkmawk Topa in ah a lamdang a piansak leh, nang le kei zong Topa in ah, Topa na khutma hong suaksak in, nangma nasepna, na lamdang na bawlna khat in kei zong hong pasak in, hong kihelsak in, ci dingin ah maw. Tua bek hi loin ah, hih lai-ah tua bangah Pasian na sap leh, Jesu in a na lamdang a sep ma-in ah, Topa in ah bang ci hiam cih leh, hih lai-ah thambel gukte dimsak un ci-in midang sawl e. Hih lai-ah bang gen ka hiam, gen nuam ka hiam cih leh, Topa na sap uh leh maw, ama vai ahih manin midangte zong tua vai-ah hong huh ding, hong paipai lel ding ahi ve. Na vision hoih tak na nei a, tua vision pen Pasian a ahih nak leh na seppih ding Topa'n hong pia lel ding ahi ve. Tua tantan zong ngap khang na ci uh hia? Pasian in maw, nang a ding mi koih toto ahi ve. Tua hangah, hiah i siate khenkhat Lai Siangtho sang kah lai khawngah gim le tawl, nopna hi loin gim le tawl teng a mu. Ahi zong a sum nei lopi mah khawng a tunna ciangciangah a na huh ding, a na huh keuhkeuh ding khawng na koih e Topa in ah. I cihmawh taktak ciang kalate khawng in hong huh e. Maw, hih lai-ah 99 kumah kei hiah kha thum hong zin masa, hong zin in ah, ka ciah ding ciangah Washington DC, Dallas International Airport pana lengkhia ding in ah, a hang bel tua Maryland ah mivom biakinn ah ka tun tunga Mother's Day ah thu hong gensak ka hi ve uh a. A laisai, mivom biakinn pen a lasak uh zong nasia lua hi mai. A ka nunga a pastor pa uh pen pi 6 le cih hi in ah, gol cih taka gol khat. Kei thu hiah ka gen leh ka nung pana, "Brother, preach it," ci maw. "Gen uh," a ci. "Preach it, preach it," ci kei. A bang nung lam pan hong khut tawh, ahi lai-a ten zong a ci tawh. A laisai, kei a thugenpa buai mahmah e. Ka zin tun na nu in ah, na ciah ni ding hong hilh in ci ve. Ka zin tun na nu in ah, ka ciah ni ding hilh, ka vanleng letmat pen hilh. Kei tua zawh kha thum zin. Wah, Seattle pana hong ciah kei ve tua ni-a. Seattle pana, tua Washington DC tan vanleng na len uh leh nai 5 val tak leng e maw. Lengleng mawk. Kei ngaihsutna, hua Seattle a khuahun le Dallas a pen a nai 4 lamah kikhia ahih lam pen ticket i lak lai khawngah kingaihsun lolo ei ve. I hong len tak ciang nuai, ka vanleng nawh nuam sing kici e maw. Hi thei bang hileh, a hi thei bang hileh i pilot pa kiangah na nawh deuh o kei, ka flight lap lo thei ding hi ngei kici le kilawm. Ka tun pheta, ka tun pheta, ka van en samsam inah, ka van hong pai khe mahmah lo, van hong pai, van hong pai, hong pai lo. Tua laitaka tua Maryland a nu pen kei muak dinga hong pai. Aman na van ci, ken ka van hong tung nai lo ci. Aman ah na passport le na ticket hong pia uh. A hang bel tua a line pen maw, a kigual pen sau lo mahmah hi ciang lap lo ding na hi ci ve. Amah tua ka passport le ka ticket tawh ding, kei ka van ngak a om. Ka laisai khua ul bang lua ngei ve. Pasian vantungmi teng zong sap theih hileh ka van hong zonsak un a kici nuam hi ta. Ka lunghihmawh dan khat tua a sunga nasemte khat in mu ahih man, nang van a color bang hiam cin. Amah lukhu khat, khu khat, tua a nung lam pan va lut in va zong in ah, "Brother, I'm very sorry, na van mu keng," ci lai. Tua pen Topa, minute 5 ngak ding, tua hong tun kei leh ciahsan ding, ci ta. Tua banga ka ngak leh a minute 5 zawh ciang ka van mu lian e. Zawh ngeu in zusa a mat banga a tai ding hi lo napi, nawhsa man in ah tua nu kiang va pai. Aman ah ka et uh leh ka laisai a na sau dan. Aman ah, "Nang pen hong zekai lua na hih manin ah, hong tung hak lua na hih manin ah, leng lo thei ding na hih manin ngaihsun dan khat ka nei," ci. "Hih lai-ah na van tawh na ding inla, kei na passport tawh na ticket tawh va pai phei ning in ah, hua pek a counter ah a tunu pen mivom ahih leh," ci ve man. Amah zong mivom ahih ciang, "Mivom ahih leh va ngen ding hing," ci ve. Tua ciang ka nget a kong ka lawhcin leh hong hih ciang ci ziau ding ka hi ci ve. Kong sapna pen zong hong khut van ziau ding. Tua ciang pau se lo a nong pai ding ci ve. Kei zong gal et thapai mit bang zong i muh cian kei khak le kici in ah, amau kihoho bel mu in ah, a kihoho mu in ah, tua zawh bang zawh bang tan hiam zawh ciangah hong khuadak phei in hih ciang ci ziau ve. Kei zong ka van tawh a mai-a dingte kiangah, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry," ci pheiphei in ah, "Sorry, sorry," ci-in, pa khat, nupi khat bangin, "I've been standing here for 1 hour," a ci tawh. A tua, "I'm sorry," ci tua nu kiangah zong pai phei suak in, boarding pass hong pia in, ka luggage ap in, ka vanleng sung lut e. Ka vanleng sung ka lut zawh, nai langa vanleng leng ta hi. Tua pen vanleng sungah ka tut lian leh ka lungsima bang om hiam cih leh, aw, Topa in ah a vantungmi khat hong sawl a, maw, kei hong huh dingin mivom nupi khat hong sawl hi. Vantungmite zong a kang hi se loin a vom zong om hi. A kangte bekbek in hong huh ding na sak uh leh na hi tuan lo hi. Tua zah takah hong buaipih thei ding. A vom hi kei leh hua lai-ah a tunu pen tawh hong kituak het lo ding ahih man maw. Hua lai-ah a tunu a vom khat tawh a kituak thei dingin kha thum pek panin ka ticket khawng hong ngen thapai ei ve tua nun. Pasian in maw, ei geelna tung pekah geel hi ve aw. Tua ahih man tua Topa hong geelsakpa, Topa na lamdang a sem thei Pasian pen midangte ei vai-ah hong pasak, hong helsak in ah, ute naute, tua a sem thei Pasian hi. I zawh nading lamah ci ni in ah, nih mah tawh hong zawh sawm ning in ah, Topa in ah nangma nuntakna hi ta in ah, purpose om lo, tup le ngim zong nei lo, thalawp nang zong om nawn lo, ahih kei leh dau mahmah lel nuntakna pen, a excite mahmah, a thalawp huai mahmah, a lungkim huai mahmah khek thei in, khek nuam den hi. Pasian pen hong kihel tak ciangin very exciting maw. US consulate tawh ka kimuh pen, tua visa a pia zel pa Kolkata a tupa pen ni khat Guwahati hong hawh in ah, ahih leh Ko phone a kiho ngei kei ve ua. Aman ah hotel ah ka om in, nitak lam nai 3 le a lang in ah ong tung in 20 minutes ong pia ka hi ci. Ahih leh kei zong pawlpi vai ah a pai hi in, keima mimal vai bel hi lo. Ka mai ah ulian tampi pai e. Pawlkhat bang gal, amau a cing, thau tawh a cing pawlkhat khawng ong paikhia uh e. Kei hun a tun ciang lut in ah, ka lut leh, ka kiho leh, a tua pan ong man, bang ong gen hiam cih leh, "You seems to be so excited about Jesus," ci ei ve man. A Jesu thu gen lo kei ve. A hiang Jesu vai ah thalawp tuak si ci a ci. A laisai hih lai ah ngasa lianpi khat mat ding om ei a ci kei ve ken. Ama kiangah, bang hangah kei excite lo ding ka hiam? Jesu pen in ah mi khel a, tuni a North East India a kikhelna, Mizoram ah, Nagaland ah, ahih kei leh Meghalaya ah, minam tampi kikhelte en leteh, America te laibu ka simna uh hi loin, missionary ten Lai Siangtho bu tawh ong pai a, tua hangah kikhel ka hi uh hi. Western education pen in ong huh tuam mah. Ahi hangin ko nuntakna a khel pen tua Western education, mikang pana pilna hi loin Pasian kammal hi ka ci ve. Tua teng ka gen zawh tak ciang bel a secretary nu kiangah, minute 20 khan lai o ci hi, kei ka om pen maw, minute 20 ding pen 40 tan ong pia hi. Ute naute, tuak tunin bang gen nuam ka hiam cih leh, bangzah takin mi thupi ta le zong maw, lungkim lohna tawh a vakvak ei ve ua. Lungkim tak bangin gamta leu zong maw, a sungah hawmpi ei ve ua. A sungah hawmna lianpi om hi. Tuni takin ah Topa in ah i nuntakna, na lamdang hong bawl nuam bek hi loin, excitement, thalawphuai, lungkimhuai maw, tua tawh Topa in ah khek nuam hi. Tua le i zawhna in, a tawp dongin ah a khum penpen, a hoih penpen hong koihsak nuam hi. Tua pawi ukpa in ah tua zu a kipia a cep tak ciangin ah lamdang a sak ding dan. Ama cih mah bangin hih a tawp donga a khum koih teh ci lo, a khum penpen koih teh ci ci ciate. Ute naute, tua na nuntakna a bei dongin a khum semsem dinga hong khumsak thei Pasian maw. Tuni takin ah tua Topa in ah na sap nak leh, Topa hong sam ing maw, Topa hong kihel in i cih nak leh, Pa Pasian pen hong kihel ding hi. I nuntakna hong kihel lua mahmah ding hi. Tua Pasian pen in ah ei nuntakna hong kihelna hang pen ei a ding pha, a pha hong bawl nuam bek hi loin, ei tawna midangte tungah a pha bawl nuam Pasian ahih manin, a tui zawh, a tui luang, a tui lawng ding zonga maw, thupha a luan nading zonga, Topa in mi nuntakna a lawn nadingin ei hong sam masa hi. Midangte na vei zawh kei le zong, na innsung bekah Topa tuni takin ah, Abraham in ama innsung a ding a sap a, khangtawna Israelte, Isaac suante, Abraham suante ahih mah bangin, ko innsung khang Topa Pasian hong lamdangsak in, ci-in ki-ap leng, Topa Pasian a kihel le bel a lamdang khat hong piang teitei ding hi. Tuni takin tua, tuni tak pen i vai pat nitak ahih hangin, a pat nitak mahin na lamdang bawl masa pen tawnin ah, Pa Pasian na sam nuam hiam? Jesu aw, hong kihel in na ci nuam hiam? Topa aw, ko inn sungah nangmah hong kihel in ci nuam leng cih banga kisapna, kitona a pia nuam hiam? Tuni tak i sa thei tam maw? Hong paisan ken migi Topa cih i ngah thei tam maw? Power banga i ngah theih ding le bel, tua worship te mah tawh, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, kha 6 ahih lai hiam, kha 8 ahih lai, kha 6 ahih lai-a Fanny Crosby, naungek kha 6 ahih lai-a, siavuanpa in ah a mit a zatui a sunkhelh, a mit tua zawh khatvei zong mu nawn lo. Kum 90 le cihtan dam a, la dawng 6000 val phuak a, tam phuak lo ta ahih man pawlkhat bang ama min a phuak ngam nawn loin midangte min khawng a koih ahi ve tua nu. Ama phuah lakah hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Bang hang hiam cih leh aman zan sim in ah Pasian in la hong pia hi ci. Khuamu lo nu in khua nak muh mahmah hi. Dotna kidong a, bang kidong hiam cih leh, Fanny aw, khatvei bek khua na mu nuam hiam kici ahi ve. Aman ah a dawnna ah, ka mit ka sih zawh a, ka mit, ka kha mit hong kihon masak ni in ah Jesu mel ka mu masa nuam pen hi ci ve man. Maw, a dang mu nuam lo. Ahi hang ka mit a ka muh theih masak pen Topa mel ka mu nuam hi ci. Tua ni in ah to ama la i sak sung in ah, maw, din lamin sa ni in ah, kei tunin Topa, ko inn sung a ding, keima mimal a ding, a sam nuam ka hi Topa, a cite maw, hiah a mai-ah hong pai pah lel uh cin maw. Topa in ah hong ciamteh ding hi ei tua. Topa sapna tuni takin a nei ding hang a, thu ngen khawm in tua tawh a zo pah ding hi hang.